Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita malam tu, Sarawak deka nanggam kaul enggau Norway dikena ngatur Sovereign Wealth Fund. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, tu ketegal pemujur Sovereign Wealth Fund menua nya bulih tikas pengatur pemadu tinggi kenyau ari taun 1996. Maya berandau enggau pegawai pengatur pemeranak puku Bank Norges enggau Opis Menteri di Oslo, Norway, kena hari Empat, iya madahka pekara nya endang dikeandal nyadika chunto ngagai Sarawak. Ku iya, Norway ngembuan peneleba urung 25 taun ba pengawa nyungkaka Global Sovereignty Fund ke pemadu besai kelimpah mujur bejalaika atur ke engkeman ba pekara nya. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari mega madah, Norway Wealth Fund iya nya The Government Pension Fund Global ditumbuhka ungkup pekara bekaul wang minyak menua ti diatur pengatur beberanakka puku Bank Norges. Iya madah The Government Pension Fund Global tu nerima wang puku keterubah sepenyampau 2 bilion kroner ari perintah Norway ba taun 1996 lalu ba taun 2021 ngerikod Amerika Syarikat 1.34 trilion dolar tauka 5.9 trilion ringgit dalam ekuiti enggau reta di menua luar. Berita nangkan ke tu, semua kaban Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, patut semampai ngetanka penyerakup enggau ulah besaup ti nyadika pengering parti. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, PBB terus tan nyentuk ke diatu ketegal pengering enggau penegap ulah ke enda kala lemi. Maya bejaku ba aum 3 taun sekali TGM Gerempung Besai Raban Orang Indu enggau Nembiak PBB Lambir ungkup renggat 2022 ngagai 2025 di Miri kena hari Empat, iya madah penyerakup enggau ulah bebasaka pangan diri bela dikemeratka dalam parti. Datuk Amar Awang Tengah ke mega Sapit Presiden PBB mega madah, iya ngelalau raban PBB ransing bejalaika pengawa lalu nyadika pelasar pengering parti. Kelimpah ari nya, iya andal pemujur pengawa bepilih besai negeri PRN empai lama ulih ditandu ba pengawa bepilih besai PRU ti deka datai. Ba aum nya, Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang ke mega Tuai Pampang PBB Lambir, Doktor Ripin Lamat mujur ngetanka pangku pengawa iya ungkup renggat 2022-2025. Berita di Sibu, sektor peribit diperansang nyukung pengelandik artis mural menua ba pengawa ngemanahka Mengeri Sibu. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Kaunsil Kandang Menua 2, Michael Tiang Ming Tee madah, Sibu sebuah negeri ti ngembuan begunan lama sereta tau nyadi palan dagang temuai mandangka pengawa ngaga mural. Kaban Kunsil Negeri Adun Pelawan nya mega madah, mural di Ramin Way ukai semina deka ngemanahka endur nya, tang bela matak penemuai datai ke Sibu. I think the first mural painting at a service station, Shell service station in Sarawak. I'm very impressed by the work. I'm not very, I'm not very, I'm actually very familiar with the artist Jagong. Mister Jagong, that is his artist name. It's an artist, local artist that actually drew the mural painting. And I, in fact, I'm a big fan for mural painting. Especially, I encourage our more artists to come up in Sibu to participate in community mural painting in Sibu. But please don't take it wrongly. Graffiti painting is not mural painting. I have to make a, I have to make a emphasize the difference here. Graffiti painting, as we see in many places overseas, especially, actually it's quite common in overseas, as also in some of the big cities. Graffiti painting is actually just some, I would say, illegally find a wall and start painting and freedom of express their words and arts on somebody's wall. I do not encourage that. Ia berjaku munyinya udah menjadi ke 3D mural Yulu di stesen minyak Shell Gorgeous Trading Sendirian Berhad kena hari 4. Kelimpah harinya Michael Tiang madah mural di Ramin Way nya mega ulih ngetan ke pemanah begunan lama dia. Sibu have a lot of heritage building, old building, especially in downtown, town center. In fact, we have initiated a mural painting project called Ramin Way, mural painting at Ramin Way, at Jalan Men Ramin Way. We turn the old building together again with this local artist Jagong, with others. We turn the old, we breathe new life into the old buildings by doing some mural painting on the wall, and it attracts a lot of local tourists. And also tourists from outside. I think this is a good way of attracting tourists to come to Sibu. With mural painting, we also transform some of the old building into something new. Not only with new with visual images, but also carry meanings. Because mural painting always carry meanings, some messages hidden inside the painting itself. So mural painting, it will give us a new look and also bring up messages to inspire people walking past. Agi berita di Sibu, bisi 9 iku udah nerima sertifikat ciri Tuai Genturung Pendiau ngau Tuai Beraban Bansa KMKK, Temenggong ngau Kapitan Ungkup Dun Bukit Assek ngau Dun Pelawan di Bilik Awam Opis Residen Sibu kena hari 4. Pengawal nyua ke sertifikatnya dipenyadi ke Residen Sitak Sibu Wong Hee Sieng. Belak datai ianya Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawal Berumah ngau Kaunsil Kandang Menua 2, Kemega Adun Pelawan Michael Tiang Ming Tee, ngau Adun Bukit Assek Joseph Chieng Jin Ek. Maya tu bisi tiga iku Temenggung udah diciri baru berengkah 1 Januari nyentuk 31 Disember 2022 ianya Temenggung Vincent Lau Liming, Temenggung Datuk Wan Hamid Edrus Tuanku Muhammad engau Temenggung Stanley Gramong Bandar. Maya dirandau Temenggung Datuk Wan Hamid Edrus Tuanku Muhammad ngau Temenggung Stanley Gramong Bandar ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak udah meri pengandal ngagai seduai berjalai ke tanggung pengawak sidak. Itu saya juga mengucapkan terima kasih kepada kerajaan negeri atau Mr. Presiden yang telah menyambung perkhidmat saya sebagai temenggung yang saya telah pun dilantik lebih kurang 20 tahun dulu. Jadi saya hanya dapat setakat yang mampu untuk menolong masyarakat, khususnya masyarakat Melayu dan Melanau di Sibu ini dan sebahagian masyarakat Iban juga. Jadi untuk supaya masyarakat tahu apa yang berlaku dalam kerajaan dan kami adalah sebagai mata dan telinga kerajaan untuk memberitahu kepada masyarakat hal pembangunan, perkembangan dari segi apa, hidup sosial, dari segi pembangunan ekonomi, dan kita berharap masyarakat dapat bekerjasama dengan ketua-ketua masyarakat demi untuk merangsang pembangunan masa depan kelak. Aku Temenggung Stanley Gramong, inya Temenggung bahagian ketiga. Baik, saya terima kasih ngagai nuan no RTM ke udah inya meri ke peluang jaku baka pagi tu. Jadi aku baka pagi tu inya meri saya terima kasih ngagai perintah saya kita ke bagi dikeruai ke Premier Sarawak kita Abang Tun Abang Johari Tun Openg, Abang Johari Tun Openg. Jadi aku nang amat saya terima kasih ketika ke perintah kita inya bisi pengharap ngagai aku inya ngelantik aku semula untuk kedua kali aku dah inya disambung pelantikan inya Temenggung bahagian ketiga. Jadi aku nangka alih meh aku inya ngereja pengawak ke inya inya masyarakat Iban inya bahagian Sibu. Aku ngari ke inya ketua masyarakat Iban bahagian Sibu masuk semua tu rumah ngarap ke semua kita boleh bekerjasama tolong mansang ke inya bangsa kita, lebih lagi biar bangsa Dayak lah. Di Dun Bukit Assek, dua iko diciri nyadi pengulu, lalu siko diciri baru engau siko diciri nyadi kapitan alai dua iko agi di Dun Pelawan terima sertifikat baru nyadi pengulu. Berita di Dun Opar, rakyat patut berambil ulih bab pengawak bertanam bertupi dengan agih belanja tidak ungkup ke Perintah Sarawak. Adun Opar, Billy Sujang madah, perkaranya seririh ngau manifesto nyungkak ke penatai pemisi nengah bertanam bertupi nyadi siti pengawak dagang. Ko ia paya Noang di Kampung Jugan patut dikemansang, alai indurnya di pedak engkeman bertanam padi, sayur ngau jagung. Nya alai yang ngau raban upis bertanam bertupi ngau upis entali air ngau parit DID, kelimpah agensi berkawal ngabas endurnya lalu nentu ke penyampau agih belanja tidak dikena bak dia. Saya pun bawa tim daripada Jabatan Pertanian dan juga DID untuk membuat tinjauan. Mula-mula kami dengan Jabatan Pertanian buat tinjauan dari hujung ke hujung. Sampailah kami balik keluar melalui Tembawang. Jadi sawit dulu. Lepas itu kita bawa DID untuk estimate semua sistem peparitan untuk naik taraf sistem peparitan dan juga jalan di situ. Kita bawa agensi-agensi yang berkaitan. Setelah kita buat tinjauan yang menyeluruh, jumlah kos yang diperlukan di situ adalah lebih kurang 1.5 juta. Iya madah munyi nya maya bejadika kus nanam jagung di Balai Raya Kampung Jugan kena Hari Dua. Kelimpah ari Kampung Jugan, ku iya, sida bela ngabas Kampung Tebaro, Kampung Rukam enggau Kampung Sedaing. Nya alai iya ngelalau mensia mayuh ba ambi ulih ba pengawa betanam betupi lalu minta bantu nengah Agriculture Facilitation Fund, AFF. Berita diteruska enggau rayat di nengeri tu meri timbal manah pengawa perintah ngelengkaska perambu kuasa gadung bekenaka Sustainable Aviation Fuel, SAF. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, SAF deka dipansik dikena ngasilka kereban ke dikena penerebai bilun ti tau bendar nyaup ngurangka lebih 80% tikas karbon. Pemberita Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak, UKAS, ngerandau beberapa iku orang bekunsika penemu sida sentang pekara tu. Benda tu bagus sebenarnya sebab nya memandangkan Sarawak tu memang sudah ada tenaga hidrogen nak. Nya sekaligus boleh menjana pendapatan dan juga menyelesaikan krisis alam sekitar. Tu juga adalah satu alternatif baru yang baguslah sebab nya mengurangkan kita kepada kebergantungan hasil fosil dan juga bahan api and sikit gik nya dapat mengurangkan pelepasan karbon di mana nya memperkenalkan lagi bahan api yang bersih untuk sebagai bahan api alternatif bagi sektor penerbangan. Itu adalah satu langkah kerajaan Sarawak dalam memastikan dan mentransformasikan negeri kita ke arah lebih maju lah. Jadi secara amnya kita sebagai rakyat Malaysia dan khususnya rakyat Sarawak, kita menekankan dan harus apa kita harus menyokong 100% tindakan Yang Amat Berhormat Premier Sarawak kita lah atas kebaikan negeri dan rakyat semualah. Dan secara sik langsung juga ia dapat meningkatkan kita pun image negeri, ekonomi dan sosio budaya kita di negeri Sarawak khususnya. Itu bagus sebenarnya sebab Sarawak memang ada tenaga hidrogen. Benda itu bukan saja menjana pendapatan, bahkan dapat menyelesaikan krisis alam sekitar. Ini akan mengatasi masalah alam sekitar seperti kesan rumah hijau, pemanasan global dan perubahan iklim. Ia sekaligus dapat mengatasi masalah utama yang mengancam alam semula jadi, iaitu pelepasan karbon dioksida yang meluas. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Matthew Malombil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.